Naimbagngal daw kanya ti amin. Pagyamanan ni Apo Dios iti panangayaywan na, iti parabon na, tapno agtultuloy ti nga mga adal, hindi ti nga Heidelberg Catechism, tapno maaman tiyo ti pudno, patyen tiyo, kan dapat nga pagtalkan tiyo nga namati. Nang dangruna, iti kuna tiyo nga panangisalakan ni Apo Dios, iti panang-redeem ni Apo Dios, kariti tattao na, panang subot na, ket ituloy tiyo nga adalen, may papan iti Dios Ama, nung dati iti main topic tilat pailata ket ti panangisalakan ni Apo Dios kariti tattao na. Babayan iti dayti nga Heidelberg Catechism adalen ti iti question number 27 ingana iti 28. So iti 27 saludsud, what do you understand by the providence of God? Nya ba ti dapat maawatan ni baga tiyo ti providence ni Apo Dios? Inya ti dapat nga maawatan tiyo iti panangaywan, panangipapaay, panangigovern, panangtaripato ni Apo Dios kariti amin. So iti sungbat, the Almighty, everywhere present power of God, whereby as it were by His hand, He still upholds heaven and earth with all creatures, and so governs them by them that herbs and grass, rain and drought, fruitful and barren years, meat and drink, health and sickness, riches and poverty. Indeed, all things came not by chance, but by His fatherly hand. So, dito hindi ko natin yung providence, amin nga panangituray, panangaywan ni Apo Dios, ket nakasalalay amin kanyana. Awan ti ko natin yung naichamchamba or biglaan nga aksidente nga naaramid no diket ni Apo Dios amin ng palubos amuna amin no nyaman ti kayat na nga maaramid iso talaga maaramid. So adalin tiyo iti dayti nga hul iti muna, the Almighty everywhere present power of God. Ni Apo Dios mismo so nati adda iti minalugar, ti panakabalin na, adda iti aming lugar, so nati makaammo. No, kitante iti Acts 17:25-26. Neither He is served by human hand as true He needed anything, since He Himself gives everyone life and breath and all things. Di na met masapul ti anyaman nga ited ti tao babaen ti panagserbina ken kuana. Ta isu ti mangted iti biang ti amin aparswa babaen iti isu amin aban ken iti isu amin abanag. So ta isuna ti mangted iti biang iti amin nga parswa ken isuna metlaeng ti mangaywan kanyana. So na mangituray gives He Himself ni Apo Dios gives everyone life and breath and all things. Iti amin. Talaga. 26. From one man, He has made every nationality to live over the whole earth, and has determined their appointed times and boundaries of where they live. Pinarswana ti amin akita ti puli iti sangkatauan, ket pinagnaed na ida iti amin apaset ti daga. Isu mismo tinangikeddeng kadagiti tiyempo ken pagpatinggaan dagiti disu apag naedanda. So no kitantiw amin nga puli, amin nga tattao dagiti pinarso ni Apo Dios isu na tinangkarga nga ijay lang talaga ti bandanda. Daytoy ti time nga adda isu na and then daytoy nga agpatingga, daytoy lang ti banda nga ayan na. Ni Apo Dios ti manggovern amin, mangaywan iti amin ng karga. So nakasalalay am amin. Awan nga iti ko natin yung usa ti nga kakayahan. No ko natin ni Apo Dios talaga mang palubos. Ni Apo Dios ti nangikeddeng nga diay ti mapasama. Ket saan tayo nga ma-change diay. Gapu iti pan nakabalin talaga ni Apo Dios. Tayo na ibasar iti pan nakabalin na. Iti tuloy na. Whereby as it where by His hand He still upholds heaven and earth with all creatures. Nga itagtag ay maipakita iti
ima ni Apo Diyos, by His hand, He still upholds heaven and earth with all creatures. Nga ewan na, di langit man kaniti taga, iso na talaga mga ewan. The sun, Hebrew chapter 1 verse 3, the sun is the radiance of God's glory and the exact expression of His nature, sustaining all things by His powerful word. After making purification for sins, He sat down at the right hand of the Majesty on high. Ti anak tinang ipakita iti dayag ti Diyos. Isu tinapaypay so alatawan, ti kina Diyos na. Isu pay ti mangtariwidwid, iti amin alubong. Babaen iti panakabalin asa una. Kalpasan, ti pananggunod na iti panakapakawan ti basol, ti sangkatauan, nagtugaw sa dilangit, iti makannawan, ti kangatwan, apan nakabalin. So, na makita tayo, ni Apo Diyos mangipakita, ti dayag na, babaen ka ni Hesus Kristo, ijay langit man kanito'y daga, isuna amin ti mang tarawidwid, mangaywan, gapu iti panakabalin na, mang sustenar iti amin, gapu tay sunaket man nakabalin, ken kaya na nga aramiden, tay sunaket Diyos. Awan ti kunatayo nga saan nga amo ni Apo Diyos or saan nga iwanan ni Apo Diyos. No diket amin iwanan ni Apo Diyos. And so governs them that herbs and grass, rain and drought, fruitful and barren years, meat and drink. So amin. Talaga nga ni Apo Diyos mga iwan. Jeremiah 5:24. Nagito yung problema ni Jeremiah. Saan dakit nga agserbi ka ni Apo Diyos. They have not said to themselves, saan da nga yung baga iti bagita, let's fear the Lord our God, who gives the seasonal rains, both autumn and spring, who guarantees to us to pick weeks of the harvest. Pulos adiyo na panunot a dayawen da, uray no inyeg ko titudo kadagiti tiyempo a kasapulan na, ken nagapit kayo kadagiti na ituding a panawen. Ngayon Hudyo, saan dakit yung nagtalek, namati nagdayaw ka ni Apo Diyos, dito nga naawatan da, nga ni Apo Diyos ng paay, ihitudo, iti kasapulan da, tapno ikas takit makapagapit da, iti in disrespect da ni Apo Diyos, ng isunumang governs, iti amin, iti providence ni Apo Diyos. Neither health and sickness, iti salun at man, ngunong iti sakit, ni Apo Diyos lata, ng palubos, mang govern, mga, nang paadda, tapno maipakita ti kina Diyos na. Neither this man, nor his parents sin, Jesus answered. This came about so that God's work might be displayed in him. Awan ti pakanaigan, pakainaigan, ti kinabulsek daytoy a tao iti basol na. When not iti basol dagiti naganak kenkwana, insungbat ni Jesus. Bulsek daytoy, tapno makita kenkwana ti panakabalin ti Diyos. So, saan nga aming kung natin yung nasalunat? Urepen kung natin yun, dasakit na, kasi kahit ni Apo Diyos nga may pakita panakabalin na. Nudad dumapay, may bagato yung nga mas may metpen, nagdag sakit, kasi gumagit na ngagkararag eh. No, nasalunat, nudad duma, malipatan da. So, ni Apo Diyos, aking pagayatan, nga maraming di ay tapno maipakita kit diti kina Diyos na. Riches and poverty, iti Proverbs 22 verse 2. Rich and poor have this in common. The Lord makes them all. Awang paggidyatan tinabaknang ken tinapanglaw. Agsipod tagpadpada a pinaraswa ti Apo. Maditimit nga ko na saan tayo nga gumagit tapnumak nang tayo. Gumagit tayo dapat ngagtrabaho. Mga ramid ti kahit ni Apo Diyos. Ngem ipakita na iti daytoy nga ni Apo Diyos laeng tadan aking kontrol nga mang palubos. Ken isu na mga ramid. No ipalubos na nga bumaknang, idayot ti ni Apo Diyos. Pagyamanan ti ni Apo Diyos, usaren ti tinaimbag. Ngem kadagiti na panglaw, poor, ni Apo Diyos met lang mga papay, ti amin kasapulan da. Saan ti yung ako nain, nga ije lang baknang nagtrabaho ni Apo Diyos? No. Nagtrabaho met kadagiti poor.
Indeed, all things came not by chance, but by His fatherly hand. Saan nga na cham-cham ba? Nga naaramid da kita. Iti banag. Nudi ket gapu, iti kayat ni Apo Dios, isupagetan ni Apo Dios, iti fatherly hand ni Apo Dios, gusto nga panang tariwidwid ni Apo Dios. Romans chapter 5, verse 3 to 5. And not only that, but we also rejoice in our afflictions, because we know that affliction produces endurance. Endurance produces proven character, and proven character produces hope. Agragsak tayo met, karagitirigat tayo. Tamo tayo at tirigat, patauden na ti panagibtor. Ti panagibtor, yeg na ti aanamong ti Diyos. Ti aanamong na, patauden na tinamnama. Anya dahi ti anamnama, iti verse 5. Saan na tayo, apaayan dahi ti anamnama? Taimbukbuk ti Diyos ti ayat na kadagiti puso tayo babain iti Espiritu Santo asagot na kada tayo. This hope will not disappoint us because God's love has been poured out in our hearts through the Holy Spirit who was given to us. So, no makita tayo launay, amin dagitang aramidan ni Apo Diyos, pakaidayawan ni Apo Diyos, jeti kayat na, tapno isuna ket may daydayaw, ken may tantanop launay. So, tima ko na, nya ba ti providence ni Apo Diyos? Diay, ket tipan na kabalin ni Apo Diyos, nga mangaywan, isuna nga manakabalin amin, everywhere, present, isuna, nga mangaywan, mang control, mga tag-ay, iti kina Diyos na, mga ipakita, iti kina sa asino na, iti langit man ken ditoy daga iti amin nga creatures, and aywan na amin awan ti ko natin nga saan nga mo ay iso na mga iwan iti amin ket saan na nga cham-cham ba no di ket gapu iti taiso ti nagayatan ni Apo Dios. Number 28 nga saludsod. What does it profit us to know that God created and by His providence upholds ti aramiden na Apo Dios talaga mitagtag ay all things? Anya ba ti magungguna tayo? No naawatan tayo ni Apo Dios ng parso iti amin. Ken ti providence na ti kasta nga mga iwan, mang tarawidwid, mga govern, mga iwan, mang protectar, mga paay iti amin. Iti amin? That we may be patient in adversity, thankful in prosperity, and for what is future, have good confidence in our faithful God, the Father, that no creature shall separate us from His love, since all creatures are so in His hand, that without His will they cannot so much as move. Naititi kinamayat na, actually, nga ni Apo Dios ng parso iti amin ng desenyo ng plano iti amin nga naramid na ang pada iti amin ken iti panangaywan na isu ti may pakita iti amin nga banag iti di kinagmayat na may sa iti daytoy that we may be patient in adversity. Romans chapter 5 verse 3. And not only that, but we also rejoice in our afflictions, because we know that affliction produces endurance. Agragsak tayo met, karagitirigat tayo. Taam mo tayo at irigat, patauden nati panagibtor. So maawatan tayo. Nga dadaman rigat, amo tayo agibtor. Amo tayo palatak itita gragsak gapo ka ni Apo Dios. Gapo ta, amo tayo, tika na imbag ni Apo Dios. Nyurad duma, darikat adu agriri, saan nga dapat kasyay? Ni Apo Dios kay titibigbigan tayo. Amin kat mapaspasamak para iti pakaidayawan niya Apo Dios. No agtalek tayo nga isuna ng parso iti amin. Saan tayo dapat nga agdua-dua at dakit yung agsadmitar tayo kani Apo Dios. Itituloy na, thankful in prosperity. 1 Thessalonians 5 verse 18. Give thanks in everything, for this is God's will for you in Christ Jesus. Agyaman kayo iti Diyos, dakes man wenno nasaya at ti kasasaan, dahiti ti kayat ti Diyos, apanagbiagyo akas tattao ni Kristo. So amin, managyaman tayo ka ni Apo Diyos. Dahiti ibunga na kanya tayo. Dahiti ma-profit ako na tayo.
pagmetan na. Amo tayo latang agyaman ka ni Apo Diyos. Dakes man, muna nasaya at ti kasasaad, panagbiag tayo, agyaman tayo latang ka ni Apo Diyos. Amo tayo kit di nga bigbigen, noan niya talaga, kitan, noan niya talaga di will ni Hesus Kristo. May sapay, and for what is future have good confidence in our faithful God and Father, that no creature shall separate us from His love. May side dito kapatgan, importante. Ti magungun na tayo, ma-profit tayo. No agtalek tayo nga ni Apo Diyos ng parswa iti amin, iti panakabalin ni Apo Diyos. Iti panangaywan, providence ni Apo Diyos, iti amin. Dito ti maysa. And for that is future have good confidence in our faithful God and Father. At daan ti talaga itinatibker nga panagtalek ti masangwanan ti amin itinapudno launay a Diyos ken Ama tayo, that no creature shall separate us from His love. Nga awan ti makapulos makaisina kanya tayo iti ayat ni Apo Diyos. Roma 8 verse 35. Who can separate us from the love of Christ? Can affliction or distress or persecution or famine or nakedness or danger or sword? Si asino nga rod ti makabalin amang isina kadatayo iti ayat ni Kristo. Ti riribok, rigat, panakaidadanes, tibisi, kinapanglaw, pegan wenno ti patay. So, ni Apostle Paul, nga author dito, iparparangarang na. Si asino nga rod ti makabalin nga makaisina kanya ti ayat ni Kristo. Amuna, nga do ti riribok. Amuna nga do ti pakarigatan. Kasi adda talaga ti rigat tinamati. Adda ti panakaidadanes, kanigin mo na nga namati. Gantat ta. Adda ti bisin. Pinapanglaw. Peggad, patay. Amin ba dagita kaya dati yung isina? Saan? Naitiyo kit di na providence ni Apo Diyos, mang assured kanya tayo. Iti aramiden talaga ni Apo Diyos, ket napudpud no, nga isalakan na tayo. Adan tayo nga iti confident, nga agtaleg talaga ka ni Apo Diyos, iti panangisalakan ni Apo Diyos, nga awan ti makaisina kanya tayo. 38. For I am persuaded that neither death or nor life, nor angels, nor rulers, nor things present, nor things to come, nor powers. So, atipker talaga, dahito iti bunga na, profit tiyo. Pagpayan na kanya tiyo. Awan duwa-duwa. Awan ti makaisina kada tiyo, iti ayat na, ti patay man wenno ti biyag, dagiti angheles man wenno dagiti sabali ana ilangitan nga agtuturay. Wenno pan nakabalin, ti agdama wenno ti masakbayan. Romans chapter 5, 8 pa lang dito. Adda iti masakbayan pa'y awan lata. 39. Ti kangatuan alaw ang wenno ti kaunggan ti daga. Awan pulos ti sanga parswaan ti makaisina kadatayo iti ayat ti Diyos. Kakukwa tayo gapo ka ni Kristo Jesus nga apo tayo. Nor height, or depth, nor any other created thing will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Dito iti kanapanagmayat na. Numaawatan tayo, ti panakabalin ni Apo Diyos nga ng parswa, ng plano, ng aramin, ti aramidan ni Apo Diyos para iti naramid ni Apo Diyos para iti panakaisalakan. And then ti kastana nga mga iwan, mang protektar, agtalek tayo. Nga saan nga sinsinan, gagangay dito nga inaramid ni Apo Diyos, tanagdakkel na unay. Ken saan nga pulos nga nagkamali ni Apo Diyos, saan na nga ipalubos, nga mayaw awan dito nga inaramid na, or madadael laeng gapu iti patyen, or kakayahan ti yung tao, saan? Natibkar ni Apo Diyos. And then isu, ti pagtalkan tayo, nga mga ipapudno or mga banag itinamnama tayo, mga ipakita kanya tayo, ti panakaisalakan, nga awan pulos ti kapada na, nga isu in trabaho, nga po tayo,
nga Hesukristo. Since all creatures are so in His hand that without His will they cannot so much as must move. Acts 17:25-28, verse 25. Neither He served by human hands, as though He needed anything, since He Himself gives everyone life and breath and all things. Di namet masapul tanyaman. Nga ited ti tao, babaen iti panagserbina, kenkwana. Ta isu ti mangted iti biag, iti amin a parswa, ken iti isu amin a banag. 26. Pinarswana ti amin akita ti puli, iti isang katauan. Ket pinagnaet na ida iti amin a paset ti daga. Isu a mismo, tinangiketeng karagiti tiyempo, ket pagpatinggaan dagiti disu apag na idanda. And then itituloy na, iti 27. Inaramid na dayto itapno sa pulen dati Diyos. Bareng numasarakan da, bayat ti panagar arikap da amang birok ken kuana. Nupay kasta, saan nga adayo ti Diyos, iti uray si asinuman kadatayo. He did this so that they might seek God, and perhaps they might reach out and find Him, through He is not far from each one of us. 28. For in Him we live and move and have our being, as even some of your own poets have said, for we are also His offsprings. Takastoy ti kunadan, agbiag tiyo aggunay, ken adda tiyo ken kuana. Kas kinunati umag sumagmamano, aman naniw yu, tauray tatayo, anak na met. Okay, tantayo. Saan nga kaskarina maaramid di ay, no saan talaga nga ipalubos ni Apong Diyos? Saan nga nagayatan ni Apong Diyos niya nga maaramid? Naaramid di ay, when ta di ay tipagayatan ni Apong Diyos. And then the verse, 2 Corinthians 1 verse 10. He has delivered us from such a terrible death, and He will deliver us. He will put our hope in Him, that He will deliver us again. Insalakan na kami, itinakabut-buteng nga ipapatay. Kat isalakan na kami to. Isalakan na kami tupay. Mangnamnama kami kenkwana, nga isalakan na kami tumanen. So, no kitantiyo. Nga ti ibunga na kanya tayo daytoy, panagtalek kompleto kani Apo Diyos, panangisalakan ni Apo Diyos kanya tayo ang tao, nga talaga nga saan ang agpatingga, tuloy-tuloy. Tadyay, nga akasta ni Apo Diyos ka nagtrabaho, kat saan nga sinsinan, napateg unay. Ti profit, or ti magunggo na tayo, nga maawatan tayo nga ni Apo Diyos, naamuan tayo nga ni Apo Diyos ng parso iti amin. Kan iti providence na ti may tagtagay. Panangaywan na, panang taripato na, panangiwagas na, tinanglangro na iti amin. Amin. Tinakkel nga pagmayatan na. Adaan tayo iti anos. Adaan tayo iti panagyaman, kani Apo Diyos. Adaan tayo iti tibker. Confident tayo kani Apo Diyos. Nga saan dati yung awan ti mga sina kanya tayo. Kasi ni Apo Diyos lang iti pagtalkan tayo. And then, iti amin. Talagang adda nga kahit tayo nga idayaw isuna. Kasi amin nga mapaspasamak, maaramid, naaramid, gapo, kenkwana. Awan ti sarili tayo nga naaramid eh. Awan ti kuna tayo nga siyak nang aramid da ito no? Ni Apo Diyos amin ang palubos. Adda ngay, nga ayaten tayo ni Apo Diyos. Pagyamanan tayo ni Apo Diyos, pagserbiyan tayo ni Apo Diyos. Kasi nakadano ti kinaimbag na. At dapat nga iso na lang ti daydayo tayo itantanok tayo. Nagtalek tayo, nga ni Apo Diyos, tinang parsway ti amin. Iso na laeng. Ti mga iwan, nga tao na, maawatan tayo kumati providence ni Apo Diyos. And then adakit di, nga marik na tayo met ti bunga, pinamayat, tinaramid ni Apo Diyos para kanya tayo,
gapon ti Holy Spirit nga pinagtaing na tunggal may sa kanya tayo. Pagyamanan unay kani Apo Dios iti daytoy manen nga panagadal tayo. Nadadagjay sa lutsod yo, mabalin na tang idamag, and then no kahit yumet nga matulungan naging dumang na mati. Saan pa yung nangamu iti patyen tayo, i-share yo kanyada nagito yung videos tapno matulungan damet nga mga mamu pay iti rumbeng nga patyen tayo. Ken kadwandak nga mga tuntuloy nga mga adal iti daduma pa nga paset dayto nga Heidelberg Catechism iti rumbeng nga patyen ken pagtalkan tayo nga namati. Madayaw unay ni Apo Dios.